Aprang se KARDOM kadokave la Karbitich 2.0 YouTube channel ke lang radu ana fans tami. Lapen pinia bang kenali tumphan Assam Police Recruitment 2023 labangso puthak se labangso video lonali tumphan nang than pachini ponikpo. Lapen kon ana vacancies doma lapen ko son se ke apply ning ma lapen kala kacharli ang deng bang kon an se ke ning ma lapen documents copy piece ning ma kadokave alam nali tum labangso video long si thek pon long ikpo. Tangte labangso YouTube channel la long jong si komane ing not bahini LABANGSO channel mate Karbitich 2.0 YouTube channel fan kaching hon do puli nali tum kaching hon pen subscribing on lapen adu hes tame bell arjan theklo ing dakta nali tum ber ponik de non la pule munon pinili azada son mate azada video le LABANGSO YouTube channel long upload tame nali tum mobile long anang le daprang lapen nali tum tame kelang long daprang ya fan lo tang de thiek penon chithan polonang LABANGSO wareng warsai aputhagle Lapenali tum la screen along thek polong ikpo Assam Police Recruitment 2022 labangso puthak sinili nali tum pha non nang than pachini pon ikpo lapen che than pon nang copy pi a documents nei ma lapen ko son si kai apply nei ma labangso puthak le aprang si dak lang pon ngo postamen banda grade 4 lo dak total vacancies mate labangso post ban 928 and post do lapen organization ma Assam Police lapen qualification dak 6% da chok lapen application process bang online lapen application fee bang dak sikang sita nang nena litum screen long thek pon po lapen starting date bang dak cheng pon bang 10 January 2023 mate patumi pensi dak cheng pon iglo lapen last date bang 8 February 2022 duyak that 2023 labang so ada February 8 February 2023 hello last date lo ka apply lo ye lapen putha che than pon thuna Assam Police Recruitment 2022 state level police recruitment board Assam has issued official notification da piklang pon lo lapen ka piklang pon ateng polate 928 posts ando la grade 4 atum phan lapen ninghang hang bang phobang fitum nani tum jogdin te jogdun iktame lapen Assam Police Recruitment details nonili nangli tum phanang than pachini pon ekpo name of post banda grade 4 lo nani tum screen long thek pon long ekpo lapen name of diakta number of post banda total 928 ando lapen Assam Police labang 458 an lapen commando battalion longle 360 lason thaktaksi DGCD lapen CGHG labang so post alongle 97 do lapen fire and emergency service alongle 13 do lapen nalitum kolosodim siki jogdoni malaban nalitum ninghalo jogdon igon lapen name of department banda Assam Police Assam Commando Battalion lapen DGCD lapen CGHG Assam and Fire and Emergency Service Assam lapen name of Recruitment Authority by State Level Police Recruitment Board Assam lapen Education Qualification by candidates should have passed class 8 and a pass on the show as a school recognized pentame lapen maximum qualification will be SSLC or class 12 pass on the chok ego kapre ka post long bang jolala lapen nanitum la pay scale dak for information da refer notification os dolo lapen age limit bang pulote age limit nanitum 18 pen 25 bang mulam tum sidak apply dun long pol lapen category lang pon nang lapen OBC SC latum dak 5 3 years lapen pinang an bang ke ola advertisement mate notice lolong se du ikthalo las nili hala so notice mate advertisement alus tame nali tum phana piklang poni phan bor ipon post tame dak pen tame niling son soni nali tum phan non than pachini boni pola pen requirement physical standard bandak la lo height bang la son lo category general la tum phan bang male 160 la pen female 150 la pen OBC MOBC male la tum phan 160 cm la pen female tum phan 150 cm la pen schedule caste mate SC tum phan le male tumhan 160 cm lapen female tumhan 150 cm lapen schedule tribe mate ST la tumhan 150 cm pinsotum lapen arlos tumhan 147.5 cm an height bangke kinang sot la lapen chest bangke only for dag men phan women phan ave mate female tumhan ave la se general atuma phan bange dag normal bang 80 cm lapen expanded by 85 cm anta dak accept pala pen lason data schedule case dak pena anali tum screen along kitok thek pon long igila pen other details of Assam requirement bang nationality lo candidate bang Assam arlo mate Indian citizen abang pu mate abang pinang pola pen employment exchange donang pola pen language ke thek bang Assamese lapen kapre language tanang po stami dak min bang ka Assamese bang thek vek nang pola pen application fee bang sikang sita nang ne nali tum ke apply doni ning hang tum anta sikang sita pinang ne
lapen kai apply ninga process malalo labangso video description along stami link long ikpol la kai apply link nali tum la sodim ber igon lapen nali tum ada aprang se registration pa prana po registration adet login nang po login penden nali tum details an fill up thai nang po lapen kinang sa documents nali tum upload ik nang po lapen upload tang det pena feed nali tum submit nang po submit det pena feed nali tum acknowledgement na number bangke copy ik det nang po mate screenshot tame and ik det nang po la kali pol nali tum print out ik det nang po julalo lapen documents ke nai bangke nali tum Panili nang than pachini pon ikpon name of documents bang kala passport size photo nang igvek pol lapen size bang 450 KB la anangi lapen signature bang na litu menoteri lapen SSLC admit card nang po SSLC lapen SS pass certificate lapen SSLC lapen SS pass smart seat employment exchange lapen permanent resident certificate mate PRC ta nang ikpol lapen caste certificate tame nang ikpol lapen transgender certificate laban nang PWD certificate dote lapen EWS lahai ba nang litum nang nilo home guard certificate VDP certificate NCC certificate lahai do pulte nang litum pidon ikmelo lapen file format bang JPEG lapen JPG lapen PNG file se accept jodi lapen dak all start mark ki do an bang nang litum menoteri lo kinang sorlo documents dak kapiklang ponateng pulte lapen application start bang dak 10 January pen si cheng ponlo lapen last date 8 February 2023 lo lapen dak labang so article long wang lopul nali tum dak pen kadok aviation system long pon et pon nali tum ki long pon yason labang ki online application link ta nali tum long pon ikpol lapen corrigendum notice ta dak long pon ikpol lapen notification ta nali tum long pon ikpol dak pen kadok aviation long pon ikpol labang so article a links tami nili video description along nili pik det pen nali tum dak pen le humrit ik tamelo tangkan non thiak pen nali tum han notification alu bang mate advertisement alu bang nali tumhan nili nampik lang pon ikpo lapen puthot nili dak nali tumhan la advertisement alu lo laban nali tum thek pon long igi lapen dak requirement for 458 post do lapen grade 4 staff cook atumhan 303 lapen barber tumhan 66 lapen water carrier tumhan 32 lapen dhobi tumhan 39 nasana dak dak pena anali tum thek pon longi dak details dak tok iklabla nali tum labang so advertisement alu long lang iglo pul nali tum chini ikpo kadok avialam dak chini thaipol mate category wise pen dak distribution lo la post bang ke kan anma ST SC tum handoma we manali tum dak pen lang pon ingon dak kadok avistame tok ik thailo nili la an details dak pen nang than pachini pon dat po thema dak pen an ke tok do nali tum dak lang pon ingon koson se ka apply ni mala bang so process na dak tok pon ikla upload na litum la advertisement alo bang total da 13 page do la bang so page bang ni linang litum han nang than pachini pon elos tamen ni dak thiek pen litum han nang than pachini pon ekpo da salary bang da mention pon na litum la lang ego details for vacancy as a per post basis the roster Assam police salary pay scale na litum dak pen thek pon long igi lapen lapen dak do lang Assam Commando Battalions long ta lo lapen Assam Police long bang la koko tumhan bang ke dak ST Hills tumhan stami 50 an pipon lo na litum lang ingo bar pulte dak 9 lapen water ke career dak 2 la sondu o la ST Hills tumhan stami kasi prabjin pe nalitum jogdon ingo qualification mal anang e nalitum nilinang than iglo class 8% da chok lapen class 9 10% ta nalitum la hai la bang so post long ban nalitum apply don ik long lo la sining hang abang phu abang fitum apply duni pulte ni nali tum la advertisement alo lang der la apply dun igon la pen la bangsa advertisement alo la ke nili long do la pen nali tum jong snaing pulte nili fana home igon ni lista men ang senik pula pen nali tum jog dun ikon tang de pinya video long bang la thiek pen nali tum information awan pi iglo la sining hang atum apply dunon jong sining hang he pulte ka apply duni ning hang tum do ta hayim ne la sinali tum chining riglo video ka an manali tum share ikon karbiang long ar lo arat anta pachini iknang tang de pinia video long mola anchala la sidome thak me ka do ka ve kar BTH 2.0 YouTube channel ke lang ara do an vas tame nilhin pen KARDOM